Lar yɛ tɛ̈th lɔaac rɛy jam yɛn ni diaal in kɔn ti ruac kɛ thok Nuäärä. Cɛ jɛ kan mi ben kä live, kä lar Kuoth tɛ̈th lɔaac ɣöö cɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ci Kuoth la kaman walɛ ɣöö tëë mi tɔt ni bi go̱o̱r ɣöö bä nyuak kɛ yɛ kɛɛl. Ci min cä lar kɛ dɔ̱ŋ cia nɛn kä thäänydɛ. Ruacɛ kɛ yiëë nɛni ti tekɛ cieŋ ti jiäk. A jɛn go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ kui̱dɛ. Ɛn ɣöö di nɛy ti jiäk, di ri kä yɛn ti, kä nɛy ti jiäk ɛŋu jakä mɔ, kɛ bi ciaaŋdiɛn bi jiäk. Ɛŋu rɛ kan wä, kä mi naan gör ɔ bä lat, dee kɔn pal ɛmɛ, then bä ku wä rɛy ruacdä. Ɔ ciɛn gör dɔ̱ŋ bä yɛ gaŋ piny. Pal. A ji̱n Kuoth Nhial kɛn piny lar ji̱ te lɔaac gua̱di̱n kɛ kɔc lɔaacdu kɛ nhökdu kɛ nɛy. Teni kɛɛl kä kɛ gua̱th tɔɔt yi ka̱m mɛ. Kɛ riet ku tin kɔn tin ci ka̱m mɛ bä nyuak kɛɛl. Gaat maar kɛn nyiee maar. Gua̱r bä te kɛɛl kɛ ji̱ gal kɔr Kuɔth col ma nyaat tɔ̱w run. Bi tin diaal tin ba lat gua̱di̱n bikɛ ba lat rɛy bumdu. Kɛ bi dhɔr mɔ kɛɛliw bi bum nɛy ni tɛm wanɛ ma nɛy ti nana. Kɛ yɛ ŋak diaal kɛ ciöt Gat mi la Kuäärä. Amin. Ya, topic ruacɛ kui̱dɛ ɛ yieen nɛni ti tekɛ cieŋ ti jiäk. Now, ŋäc kɔn kä our society. Ɛn ɣöö tëëk ram mi la guici ram ɔ ram mi jiääk. Ram mi jiääk ɛ ciaaŋdɛ. Ci ram mi jiääk kɛ physical appearance. Ɛ ɣöö jiääk cia ram ɔ kiɛ gɔaaɛ, tëëk ti biɛ nyuuth ram ɛ jiääk ɛnɛ kä ram ɛ gɔaaɛ ɛnɛ. Tha̱a̱ŋ gua̱nh bä la ran ɛ lueeki. I̱ jiök ram ɔ cua jäl kɛɛl. Tëëkɛ ciaŋ mi jiääk. Ɣöö ram ɔ tëëkɛ ciaŋ mi jiääk, tëëkɛ mi nyuɔthɛ ɣöö tëëkɛ ciaŋ mi jiääk kä your experience. Ram ɔ dɔ̱ŋ ram ɔ la kueth na ni min cia däk piny bɛ lɔ ruac kɛ kui̱du. Dɔ̱ŋ ti di keni lat bɛ kɛ lat. So ram ɔ la cual kɛ ram mi jiääk. Ram mi dɔ̱diɛn, ram mi gua̱n gueeri. Dɔ̱ŋ bɛ i̱ wä lat jɔ̱ɔ̱r kɛn i̱ kɔ̱kiɛn kä jak rɔɔdɛ mi i̱ do kɛ nhiam. Te yɛn kɛɛl, lɛ niɛn ŋɔak diaal kɛɛl, luäk yɛ kä luäk ji̱. Kä yɔ bɛ ti kɔ̱kiɛn kɛ bɛ ciötdu bɛ wä yar. Mi ciɛ ŋa̱c ɛ ram ɔ, la rawdä diɛn ɛ jiök i̱ ram ɔ ram bi jiääk. Cua jiɛl kɛɛl yɛn jɛ. Ram mi dɔ̱diɛn ram mi gua̱n kacä. So mi tëëk ram mi la lat ka̱ny ni ciaŋ, kä ciaŋ ŋa̱c ɛ ram ɔ. Bi ram mi ŋäc biɛ luäk, cäŋ yɛn jiɛl kɛ kɛɛl. Bi jiök ram ɔ, ram mi gua̱n kacä. Cua jiɛl kɛɛl yɛn jɛ. Ram mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r kä ji̱ kä cɛ bi luɔ̱c jɔk. So la ni ti ŋäci la ka lueek i̱ ɣöö ram ɔ mi wëë ɣöö thiec ji̱ kɛ den cuɛ kämɛ. Ɣöö cä ŋɔak ɛ luc ɛ jɔk. Kä mi ci wee thiec ji̱ ram ɔ la ɣä gaŋ ni ji̱n kiɛ la gaŋ ni ji̱n kɛ ji̱. Ram ɔ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ram ɔ la ya moc riɛk. Dee yɛn wä kä duɔ̱ɔ̱r kɛɛl i̱ yɔ mi ci riɛk wä ben bɛ wä köli i̱ ɛ ji̱n. Kä dɔ̱ŋ mi lät yɛn ɛ kɛɛl yɛn jɛ. So cäŋ ram la raan ɛ mɛt rɛy riɛkä. Bi jiök ram ɔ cua jäl kɛɛl yɛn jɛ. Mi la thuɔ̱k jɛ nɛn. Ɛn ram mi jiääk tëëkɛ nɛy kiɛ tëëkɛ mäni ti nhɔakä jɛ. Kä ji̱ ram mi gɔaa mɛ bä tëëkɛ nɛy ti lo̱kä ji̱. Thil ram mi jiääk mi thil nɛy ti gɔw ti nhɔakä jɛ. Kä thil ram mi gɔaa mi thil nɛy ti jiäk ti lo̱kä jɛ. It's a nature duŋ human ɛnɔ. Ram mi la ri jiäkɛ bi wä jiäk ram bä tëëkɛ nɛy ti gɔw ti jäl jɛ kɛɛl. Ti nhɔakä ciaaŋdɛ. Ɣöö cɛ jäl kärɔadɛ. Ji̱ nɛn bä ji̱n ram mi cɔɔl rɔɔdu ram mi gɔaa. Tëëkɛ nɛy ti lo̱kä ji̱ ti jäl kɛ ji̱ kɛɛl. Aŋa kulɛ gɔaa ɔ kä aŋa kulɛ jiääk ɔ. Ta̱a̱ in tek raan jak rɔɔdɛ ɣöö gɔaa ni jɛn. Mi ji̱n cuer jak rɔɔdɛ ɣöö nɛ ji̱ ram mi gɔaa leny nɛy diaal. Te ram mi lat ti jiäk, mi lat ɛ ti jiäk, ti lat ɛ jiäk. La ya wä ŋa̱c nɛy kɔ̱kiɛn ni ɣöö ram mɔ i̱ jiäk. So ɛ ram mi jiäk mɔ la tiɛk problem of communication. Mi cia wä ruac yɛn cia run ŋa̱ liŋ yɛn jɛ. Dɔ̱ŋ ram mi bi ka̱ny nhial la wä very rude gak ji̱ kɛ mi thil luɔt. Kiɛ dɔ̱ŋ ram bi threat bä la wä tiɛk mi di̱i̱t mi tekɛ jɛ. Ca kul wä ɛn ram mi gɔaa. Tëë ram mi lo̱kɛ. Kä ram mi jiääk tëë ram mi nhɔkɛ bä. For example, ya wee King David. David ɛ kuäär mi gɔaa kä gaat Israel. Ɛn täämɛ tëëkɛ nɛy ti cɔal kɛ gaat David. Kɛ latdɛ dan ɛ ci David ɛ lat. Now ca wee ɛn puɔ̱ny ni David mi ci jiɛɛn mi ci wä thuk duëël wut ɛmɛ cɔal i̱ Uriah mëë cɛ näk kä cɛ ciekdɛ naŋ. Ji̱ thuk duëël ɛmɔ thilɛ gat mi dee kɛn ɛ cɔl i̱ David. Dee rɛ ga̱a̱c David ɣöö ram mi jiääk. Kɛ ɣöö cɛ ciek gatdädiɛn naŋ kä cɛ gatdiɛn cɛ näk. Kä other community guic kɛn ɛ ɣöö ram mi gɔaa. Ci ram mi jiääk. Tëëkɛ video mi tɔt mi ca lath kä YouTube mi ruac ram mi te thok jɛ lam jiɛ wä ran ku Jubɛ. Ram mi yɔ̱ŋ kɔaŋ. Min cɛ lat yɔ̱ŋ kɔaŋ mɔ dɔ̱ŋ cia liŋ yɛn diaal. Cɛ wee yɛn ji̱ luaak Kuɔth ni cia wä palä. Min bia lat kɛ nhiam bia ruac kɛ kui̱da. Yɔ̱ŋ kɔaŋ ni kɛ ni di jiäk. Yɔ̱ŋ kɔaŋ ni cikɛ bi kään. Cɛ wä bä kɔn ni yɔ gua̱a̱ny ci nɛy wä kä Randai gua̱a̱ wä nɛy math wä kaŋ thi̱n. Kɔn ci nɛy ruac kɛ ciötdu. La nɛy math wä ka̱a̱nda bakɛ la ni kɔ̱kiɛni. Yɛn, in other word, ruac yɛn kɛ kui̱da. Kä mi cia wä luaak Kuɔth i̱ yɔɔ la yɛr run ɛ jak ɣöö cä riɛn kɛ ja̱a̱k. Yɛn nɛy ti gɔw. Kä bendu raar i̱ yɔɔ ɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ cäni. Ɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn la ji̱ gueeri. Ɛ kɛ yɛn nɛy ti kɔn tin la̱t kɛ ti jiäk. Na mi kukɛ compare ram mi yɔ̱ŋ kaŋ ɛmɛ kɛ nɛy ti cɛ nɛn la wä luaak Kuɔth i̱. Nɛy ti ti wä luaak Kuɔth i̱ guɛckɛ ni raarɛ ɣöö ram mi jiääk. Ci kɛn ciaanɛ kɛn lɔcdɛ ci kɛn ɛ guic ɛ ɣöö ram mi gɔaa. Kä yɔ̱ŋ kaŋ ɛmɛ guic in guic nɛy ti kɔn te bi̱i̱ny te gɔk guic in ni rɛydiɛn. Tin lät kɛn kɛ ɛ ɣöö i̱ jiäkɛ. Guic kɛ riŋ nɛy ti gɔw. Tëë nɛy ti guic kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ cikɛ nɛy ti gɔw. Tëëkɛ mi ca gɔ̱r kä Numbers bä kuɛɛni. Ciökɛ 11, bäth 4 a wäkɛ 6. A gaat Israel a jiɛn ëëdan ɛ jiɛn kɛ kɛ Egypt. Jiɛn ɛ jiɛn mɛ kam kɛ raar Moses. Cɛ kɛ naŋ rɛy yiër. Ca yiër bä biit kiɛ ca Red Sea ci kɛn ɛ ŋok. A ci kɛn ɛ nɛn ɣöö Red Sea mɛ thil ram mi ciɛ mɛ ŋok. Kä ci kɛn ɛ nɛn bä kɛn ɛ rɛ kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ kɛ ci ben muaar yiër. Ci kɛn ɛ ŋa̱c bä ɣöö yɛ tɛ gua̱a̱th mi thil pi̱w. Cu Moses cuɛ päm yɔ̱t cu pi̱w bi raar rɛydɛ. Regardless kä ɣöö tëëkɛ ti gɔw ti ci Kuoth kɛ la̱t ti ci kɛn kɛ nɛn. Cukɛ ŋuɔt kɛ ɣöö bä kɛn Moses ben jiök ɣöö kɔn thilɛ ri̱ŋ ti cam nɛy kɛ. Ɣöö tekɛ gi̱r kɛ gi̱r riɛŋ. Bi nɛy lɔcni kä Egypt walɛ nɛy mi̱th kɛ ri̱ŋ thi̱n. Kuëlɛ mëë guic ciɛŋ nɛy ni ti̱ti̱ ti̱ti̱. How to manage them? Kɛ ɣöö raan cɛ mi gɔaa cɛ nɛn. Cɛ nyuuth ti ga̱a̱c kɛ na cɛ kɛ nɛn. Kä ŋo̱o̱dɛ latdɛ ni ɣöö nɛ bi loc gua̱a̱thdan ɛ tëë thi̱n. Regardless freedom nan tekɛ jɛ. Cɛ pa̱r wee. Go̱r kɛn ri̱ŋdɛ kɔn kɛn a ba̱ny piny. Go̱r kɛn buthni te kɔn kɛn a ba̱ny piny. Go̱o̱r kɛn bä thɔal ɛ kɔn i̱ kɛn ɛ ba̱ny piny. Guɛc yɛ kɛ Moses was difficult ɛ ɣöö nɛy ti ci ti̱i̱th bikɛ manage. Kɛ raan mi lɛl mi gɔaa nɛn kä bɛ ŋuɔ̱t mi bäny piny. Ni ram mi naan luäk bä la ŋuaŋɛ kɛ ɣöö nɛn bɛ ji̱ luäk. So dealing with difficult people is not easy. Ɛ mi idu mi te yɛn kɛɛl kä community. A ram mi te yɛn kɛɛl duel Kuɔth. A ram mi ŋäc yɛn rɔɔdun. Ŋuɔt ci cieŋ cikɛ päär. La rik ti ci tɔ̱tɔ̱ la ŋuɔtkɛ mi tuɔɔkɛ. Kä simple ɔ ɛn raan jɛn gɔaa ni jɛn. Ram mi jiääk ɛmɔ a jɛn is better than you. Kä ji̱ nɛn a ji̱n you are better than that person. Lɔ ɛn raan moc rɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ gua̱a̱r nan ti̱ti̱. Kuɛ la ŋa kulɛ jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɔ. Kä ŋa kulɛ gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ram mi naan guic i̱ jiäk tëëkɛ mäni kɛ di jäl kɛ yɛ kɛɛl. Ji̱ ram mi naan gɔaa ŋuɔ̱t tëë nɛ ji̱ tɛ̈r ti lo̱k ji̱ bä ti ci ti jäl kɛ ji̱ kɛɛl. Mi nyuɔ̱n ɣöö ŋuɔ̱t bä ji̱ ram mi jiäk ji̱ ram. Instead of focus kä ɣöö ram mi jiäkɛ kui̱ni rɔɔd bä ɣöö ji̱n jiäk bä. Ɣöö tëëkɛ nɛy ti lo̱kɛ ji̱ guikɛ ji̱ ɣöö nɛnɛ ji̱ ram mi jiääk. Kä Mak ciökä 10, bäth 17 a wä kä 18. Tëëkɛ ram mi ci ben kä Yecu. Ram mi riɛŋ riɛŋ mi guic rɔɔdɛ jɛn ram mi gua̱n cuŋni. Kä cian yɛn ɛ danɛ tekɛ ji̱ Pharisees kɛnɛ ji̱ gɔ̱rä. Ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi tëëkɛ bieny ti gɔw kä ji̱ ram luth rɔɔdu la ya guic ɣöö ji̱ ram mi gɔaa. Cɛ ben kä Yecu, cɛ Yecu ben jiök. Thank you, John Kony Bilieu. Ɔ ram dɔ̱diɛn mɛ ram bum wi̱dɛ. Lat kɛ jɛ, lat Kuoth ɛ kä ŋuɔ̱tdɛ. Jayɛ lua̱ŋ anan yɛ Kuoth ɛ kamɛ. Ala ɣöö ram mi ci Kuoth ɛ puɔth. Ɛ cɛ puɔth Kuɔth cɛ nɛn. Kä ŋuɔ̱tdɛ bä cɛ Kuoth pal. Ɛ jɛ ram mi nan la na pal ɛ kui̱dɛ mi rɛ puɔ̱nydɛ jɛ. Bi na cɔl nɛnɛ pal nɛ. Kiɛ biak yɛn ji̱ Kuɔth ni min ci puɔ̱nydɛ tɛ gua̱a̱th ni luaak Kuɔth cɛ bi wä thi̱n. Ɛ jɛn ɛ kualɛ lar kä Egypt. Ɛ ɣöö tëë gat i̱ ti ci kulɛ wä duel Kuɔth. Gat ɛmɛ la wëë luaak Kuɔth ni wän ca rɔ ŋa̱c kɛn kɛ thi̱th. Cɛ däman cɛ lɛ naŋ, däman go̱o̱rɛ luäk. Mi ci wä kɛ thi̱th ɛ, pastor kɛ thiec ɛ ɣöö nɛnɛ, cɛ gat ɛmɛ ci pastor thiec ɣöö damɛ dämaar. Cäŋ nɛy kɛɛl kä go̱o̱rɛ luäk. Ci pastor ɛ jiök nɛnɛ kä pek mi ni̱ni cäŋ yɛn kɛɛl ɔ. Cɛ wä ci nɛy tekɛ ruɔ̱n kɛɛl. Cɛ wä kä cɔal ɛ di. Ci dhɔr mi luɔc cɔal ɛ Jɔ̱ɔ̱n. Ci pastor ɛ jiök cɔal ɛ Jɔ̱ɔ̱n kä känɛ mɛ wä luaak Kuɔth. Ɔ guiy ɣöö ciöt mi cɔal ɛ Jɔ̱ɔ̱n cɛ rɛ mi ram mi Christian ci ciöt baaŋ. Ɛ mi ca cɔɔli di̱i̱t wä luaak Kuɔth. Kɛ ɣöö ciöt mi ka̱m mi ji̱ ɛ ciöt Christian. Kɛ ɣöö ciɛ nhɔk ɣöö ba wi̱du lak kiɛ bi Kuoth biɛ ŋäth. Ŋuɔ̱tdɛ cɛ jiäkni ciöt then cɛ wä nyuur inyuurɛ. Go̱rɛ ba ŋa̱c mɔ ciötdɛ mɛ mi ca ka̱mi, ca ka̱mi ɣöö bi wä nyuur ba. Tiɛk lat mi ca ka̱mi. So ram bä ram very difficult person. Biɛ ŋa̱c ɣöö mi tiɛk mi mi Kuoth a ka̱m mi. Ŋäni ɣöö nɛmɛ duŋ Kuɔth biɛ yi̱k luɔ̱c liak. Kiɛ biɛ yi̱k la tɛth lɔaac. Wanɛ mɛ ram ɛ cɛ Yecu jiök nɛnɛ ji̱n ŋi̱i̱c mi gɔaa. Ci Yecu jiök thɛr ram mi gɔaa ɛn di Kuoth kära. Kɛn ɛ manɛ accept other human kɔn diaal kɔn ji̱ dueeri. Thilɛ ram bi rɔɔdɛ liak i̱ ɣän am better than other person. Kiɛ ɣän i̱ gɔaa ni ɣän. Yecu cɛ wä gɔaa ni Kuoth kärɔadɛ. Ɛ jɛ ram mi nan rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ kä jɛ ram mi nan thil duer. Ŋäcni ɛ ji̱ ram mi cɔɔl rɔɔdɛ mɔ i̱ ji̱ ram mi gɔaa ŋotdɛ ɛ ji̱n gua̱n dueeri. Kä gɔɔydu nɔmɔ ciɛ gɔɔy bi ji̱ jakä ɣöö nɛnɛ. I̱ bi ka̱n tëëk i̱ bi jɛ kɛ jɛ. Ɣöö mi ca wä gɔaa raan kä lar kɛ Kuoth i̱ gɔaa ɛ. Gɔɔydiɛn tëëkɛ dääk. Gɔɔy raan kɛ lät ti guɛc kɛ ti pek ɛ ciɛk. Gɔɔy Kuɔth ɛ gɔɔy mi di̱i̱t dee ji̱ moc muc mi di̱i̱t dee rɛ ji̱ puɔth kä dee tëkdu bä dee rɛ kän. Ɛ gɔɔy mi rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Go̱o̱r ɣöö banɛ ŋa̱c in wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n ni. Thilɛ ram mi gɔaa mi leny radädiɛn. Duundɛ ɣöö ni ɛ raan cäŋ min ci Kuoth ɛ cak kɛ cäkdɛ. Ci Kuoth ɛ ka̱m lua̱ŋ mi känɛ ka̱m ti diaal. Ŋuɔ̱tdɛ bum ciaaŋdɛ tet. Ŋuɔ̱tdɛ cɛ ruac cɛ liŋ. Ŋuɔ̱tdɛ difficult person. Ɔ ram mi bɛ ciaaŋdɛ. Ram mi lätdi mi gɔaa kä ŋuɔ̱tdɛ cɛ mi gɔaa nan ɛn lätdi jɛ bä cɛ liŋ. Ram mi lueekɛ cɛ lueek cɛ liŋ. A jɛn in min te wi̱i̱dɛ i̱ jɛn gɔaa ni jɛn kä guic jiɛ cɛ gɔaa. Mi rat in la jiö ɣän ci kɔn mil te kɛɛl kɔn ji̱ kiɛ bä rɔɔdä naan. Bi wä tekɛ ta̱a̱du. Duundɛ ɣöö Kuoth a ram mi tekɛ nhök mi di̱i̱t. Cäŋ mi la raan ti jiäk ɛ lät. Ɛ bɛ wä tɛni tuääk kiɛ bɛ dueeri ŋuan wä lɛt ŋuɔ̱t ɛmɛ nhɔkɛ. Canɛ nɛn kä Samson. Samson mëë dan mëë dap kɛ jɛ. Ca man ca ka̱m ŋut ɛ Kuɔth ti bɛ tit. Ɛn ɣöö gatdɛ mini däpädɛ biɛ ley Kuɔth. Ca wi̱cdɛ bi mut. Lo̱ tiɛɛk cieŋ ti ci man gatdä jɛ ca la̱tdɛ. Mëë ca dap ci man lät diaal tɛ kɔndɛ ca lar ɛ Kuɔth cɛ kɛ tit kä cɛ kɛ la̱t lät. Amäni mëë cɛ di̱t. Amäni mëë cɛ ji̱ Israel cɛ kɛ gaŋ. Amäni mëë ca jac kä Israel. Kɛ kɔrɛ cɛ wä cuuth ɛ la jɛn. A ci ma ciɛ mani. Ɛn ɣöö bɛ wä kuɛn kɛ nyɛ rööl dɔ̱diɛn. Cɛ kui̱c ɣöö lua̱ŋɛ danɛ tekɛ jɛ ɛ Kuoth kämɛ jɛ mɔ. Cɛ kui̱c ɣöö buɔ̱mɛ danɛ tekɛ jɛ ɛ Kuoth kämɛ jɛ mɔ. Amäni mëë cɛ lua̱ŋdɛ kiɛ ti diaal dee kɔn tɛ̈nɛ ca lar ca wi̱cdu mut cuɛ wä la̱t ji̱ tɛ̈r. Cua wä käp kɛ ɣöö ci buɔ̱mdɛ thuɔ̱k. So guɛckɛ jɛ ɣöö ram mi jiääk. Ɣöö cɛ mi jiääk cɛ la̱t cɛ gɔɔy Kuɔth cɛ nɛn. Kä ŋuɔ̱tdɛ cɛ gɔɔy Kuɔth cɛ päl kɛnɛ puɔthädan ni tɛcɛ. Kɛ ɣöö nhɔk Kuɔth ci nhök mi la pek a cäŋ i̱ mi jiääk la̱t. Gua̱a̱thdan ɛ li̱w ɛ thi̱n mëë ɛ Kuoth wä cɔl i̱ Kuoth i̱ luny ni ɛ buɔ̱mdä. Cu Kuoth laŋdɛ liŋ cuɛ luɔc buɔ̱mdä känɛ li̱w kä raadɛ. Ca wee nɛy ti mɔ 3000 cuɛ kɛ näk kɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi jiääk ci Kuoth riɛk kɛ jiääkdu. Mi go̱o̱r Kuoth ɛ bendu kä jɛ, jɛn go̱o̱r. Ɣöö kɔc lɔaacdɛ kɛnɛ puɔ̱th baaŋdɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ kumɛ dueer in kɔn ɛ tekɛ ji̱. Kä pälädɛ kä thilɛ pek. Kɔn cuan rɔ̱dan jakä ɣöö banɛ nɛy ti jiääk kiɛ bi kɔn ɛ ji̱ tɛ̈r Kuɔth. Cuan rɔ̱dan bi jakä very difficult people to be managed. Gua̱a̱r in kɔn thi̱n ci gua̱a̱r mi gɔaa. Ɣöö ku kɔlɛ jiɛɛn kä Kuɔth ku kɔlɛ wä gua̱n jiäkni. Yɔ canɛ riɛk wä jiäk yɔ ba ran yɔ jiɛɛn gua̱n jiäkni ba kɔn rɔ Kuɔth. La cär ram min nan in tëëkɛ juey la wee duel wal ni min juey ri gɔaa bi rɔ nyɔk jiɛɛn bi luny duel wal i̱ juey rɔ nyɔk. La kɔn ɛ luny luaak Kuɔth ɛlɛ mi ci kɔn tɛɛ riɛk ni min ci riɛkdan thok ban rɔ wä rɛy cieŋ ni kɔn. Kä ŋu kɔn lɛ jakä ɣöö nɛy ti buɔ̱m wuɔ̱thkiɛn tɔ̱. Kɛ nɛy ti bum kɛ ɣöö dee yiɛn ɛŋu? Kä Mɛthiu cio̱k 16 bä 22 wä 23. Wanɛ ci mɔ ci Yecu jɛ ruac kɛ jakä. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu Yecu tok kɛ mi nyuuthɛ jɛ ji̱ kɔaarɛ. Kɛ ɣöö bɛ dhil wä kä Jɛ-ru-tha-lɛm kä bɛ ti bɛc bɛɛc ti ŋuan wä rut kä di̱t ji̱ Juudh. Kɛnɛ bööth pal tin di̱t amäni ji̱ gɔ̱a̱rɛ. Kä ba jɛ näk kä ba jɛ jiɛc kɛ diɔ̱k ni̱ni. Kä cu Pi̱tɔr ɛ naŋ gɛkä. So mi latdɛ mi ja̱a̱k diaal thi̱n. Cu Pi-tɔr ɛ wɛt gɛkä ɣöö nyuthɛ jɛ ɣöö kuäär mi latdä mi ca gɔaa. Cärɛ lot ɛ ɣöö mi ci nɛmɛ i̱ derɛ tuɔɔk kä ji̱. Cɛ wee bi Kuoth kä gaŋ kä ba kä ji̱ kuäär ni Kuoth. Mɛmɛ cɛ bi tuɔɔk kä ji̱. Ca wee cuɛ rɔ ri̱t kä cuɛ Pi-tɔr jiök, woc rɔ Cɛy-tan. Ɛ ji̱n riɛk duɔ̱pdä kɛ ɣöö ci lät ni min bä kä Kuoth. Yecu ŋu cɔl ɛ Pi-tɔr ɔ i̱ Cɛy-tan woc rɔ kä? Ɛn Pi-tɔr a jɛ la Cɛy-tan ɔ kiɛ min latdɛ la ruac Cɛy-tan. So Pi-tɔr puɔ̱nydɛ ɛ Pi-tɔr, lakin min latdɛ ɛn Pi-tɔr ci jɛn la Pi-tɔr latdɛ mɔ. Ci gua̱n jiäkni wä lɔcdɛ. Gua̱n jiäkni ɛ jɛn cieŋ jak cieŋ kɔn kä cieŋ ti jiäk tɔ ɛ wä la wee lɔc ran bɛ yuk moc cieŋ ti jiäk ti ci ɛ cieŋ dɛ kɔn tɛk ji̱n wä. Min bi lat cɛ bia mi gɔaa. Pi-tɔr ɛ jɛn ruac ni jɛn. Ala Pi-tɔr ɛ lueek ni Yecu. Yecu cɛ ŋa̱c rɛy yieen ni Pi-tɔr ɛn ɣöö mɛ te rɛy ŋi̱thä dämɔ, mɛ te rɛy lɔacdɛ mɔ gua̱n jiäŋ. Tha̱a̱ŋ gua̱th mi canɛ ŋa̱c inɔ. Ci kɔn gaat manä kɔn kiɛ nyiee manä kɔn ni te cieŋ ni jiäk ci kɔn kɛ bia bɛl. Ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱th la jiäk yɛ ɣöö ni rɛy luaak Kuɔth, ni rɛy dol luaak Kuɔth. La na gak thi̱n. Ɛŋu kulɛ gak kɛ na ɔ kä lar ni duɔl luaak Kuɔth ni ɣöö tëëk ram kɛl mi ci gua̱n jiäkni kɔ lɔcdɛ mi ciɛ kɛ Pi-tɔr. Kɔn ti latdɛ ram ɔ kɛ ruacni gua̱n jiäkni. Ci kɔn ɛ ŋäc in la kɔn kua wee i̱ jɛ ram ɔ. Bi riaak bä negatively kɛ ta̱a̱ nan tɛk ram. Yecu känɛ lar känɛ gɔr bɛ gak kɛ Pi-tɔr. Cɛ ŋa̱c ɣöö ɛ ruac ti lat Pi-tɔr ɛ ti kɛ ti bä wä gua̱n jiäkni. Mi wä kɔn ɛ wa̱a̱ ŋäc ɛ ram ɛ tɛk ɛ ciaŋ ɛ jiääk ɛmɛ, ɛ ram ɛ la gak baaŋɛ, ɛ ram ɛ la go̱r ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ riɛkɛ, ɛ ram ɛ bum wi̱cdɛ nɛmɛ, ɛ gua̱n jiäkni jak yɛ bɛ tɛk ɛ ta̱a̱m. Kä ŋut dee kulɛ luäŋ ɛ ram ɛ ci nɔmɔ. Moses ci pal ɛ jɛn kɛ pal ɛ Kuoth. Ɣöö ciɛ dee go̱r ɣöö nɛy dee kɔn cop kɛ 1000 i̱ bɛ kɛ la lat ɛ jɛn kiɛ bɛ kɛ luäŋ. Ɣöö ca ŋa̱c ni yɛn mi yi wä lɔcdiɛn kɛ ni ti̱ti̱ ti ca gɔɔy Kuɔth kɛnɛ buɔ̱m ni nɛnɛ i̱ loc kɛ ni Ijip gua̱a̱th tekɛ yieen thi̱n ɛ gua̱n jiäkni yi wä lɔcdiɛn. So gua̱n jiäkni ɛ jɛn la wä rɛy lɔacdan bɛ ciandan kɛ duɔlan kɛ guir paladan bɛ yar. Muɔ kɔn ɛ wa̱a̱ ŋäc inɔ ɛ banɛ ciaŋ gua̱n jiäkni banɛ ŋa̱c. Ci min ci Yecu ɛ ŋa̱c banɛ rɔ̱dan gaŋ kä banɛ luäŋ kä banɛ cieŋ kɔn banɛ kɛ luäŋ rɛl kä kiɛ banɛ kɛ luäŋ kɛ lätni. Kä ji̱ Ɛpɛthith ciök 6 bäth 12. Puɔl cɛ lar kɛ ɣöö ci kɔn ko̱r tɛr kɛ nɛy tekɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛm. Duŋni ɣöö tɛr kɔn ko̱r kɛ ruëëc kɛ lua̱ŋ kɛ buɔ̱m kua̱r in muɔth a ɣöö amɛ kɛnɛ buɔ̱m yieendi ti te ro̱o̱l nhial. Puɔl cɛ acknowledge ɛn ɣöö ko̱r ɛn tɛr kɔnɛ. Ci kɔn ɛn tɛr kɛ nɛy ti tekɛ ri̱ŋ kiɛ nɛy tekɛ pua̱ny. Mi nhiam ko̱r mi tɛr yɛ ram mi tekɛ puɔ̱ny mi ci ji̱ mi cɛ ji̱ tiam dee dämuɔɔr luäk dee gat guur luäk. Puɔl jɛn ɛ ko̱r mɛ ko̱r mi jiäkni ji̱ ji̱n kä rɔaadu thil ram mi luäk. Ca ji̱ luäk ɛ dämuɔɔr, ca ji̱ luäk ɛ gaatku, ca ji̱ luäk ɛ ciekdu, ca ji̱ luäk ɛ gat guuri. A kamdun yɛn jɛ. A marun yɛn ɛ Kuoth kiɛ marun yɛn gua̱n jiäkni. Kä mi ti kɛɛl ɛ Kuoth bi ko̱r gua̱n jiäkni bi luäŋ kɛ ɣöö buɔ̱m Kuɔth ni wëë ben kä ji̱. Bi buɔ̱m gua̱n jiäkni bɛ tiam. So banɛ ŋa̱c ɣöö tëë ko̱r mi tɛɛr kɔn. Kä ko̱r mi tɛɛr kɔn ni cieŋ, tɛɛr kɔn luaak Kuɔth. Tɛɛr kɔn kɛ nɛy ti ŋäc kɔn kɛ. Kɛ nɛy ti la nɛy kɔn, ci nɛy ti kuec kɛ. Kɔn nɛy ti kɔn moc kɔn riɛk. Kɛ nɛy ti ŋäc kɔn kɛ. Nɛy ti kɔn yar kɛ duɔl Kuɔth. Kɛ nɛy ti ŋäc kɔn kɛ. Kɛ nɛy ti lär rɛy luaak Kuɔth bä. Ŋuɔ kɔn a ŋa̱c. Ɛn ɣöö gua̱n jiäkni jɛn la wä lɔc ran nɔ. Banɛ solution de banɛ ŋa̱c. Ɣöö ŋu mi dee kɔn in lɛc. Yecu cɛ lar jakä. Kɛ min yakɔ rɛy Baibol ɛ ɣöö ji̱n kɔn ka̱m ni min te wa̱a̱n raar. Min te wa̱a̱n dämuɔɔr kiɛ nyimuɔɔr biɛ kulɛ ka̱m raar. Kɛ ɣöö ji̱n cu guic ni raam mi i̱ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Kɔn rɔɔdɛ example ji̱ raam ɛ bä gɔaa i̱. Bi kulɛ jiäkni ram mi. Mi wä kɔn ɛ ŋa̱c kɔn diaal ɛn ɣöö jiäk kɔn banɛ gɔɔydan banɛ ɣöö gör ɣä Kuoth. Ni Kuäär Yecu kä raadɛ bi kɔn jakä gɔw. Ɛn ni Kuäär Yecu kä raadɛ bi kɔn moc kɛ maar mi gɔaa kɛ Kuothä kɛnɛ maar mi gɔaa kamdan kä rɔɔdan. Ɣöö Kuoth mi wi̱i̱ te kɛɛl, mi wi̱i̱ wä nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw. Bɛ ji̱ gaŋ, kä mi wi̱i̱ wä gaŋ thil ram bi ji̱ guiir. Ram mi guic dee moc riɛk. Ram mi te ciaŋ a bec bec mi guic mɔ. Bi Kuoth moc ca̱r mi gɔaa kɛnɛ ŋäc mi gɔaa mi bi ciaŋ nɔmɔ bi rut kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɔc lɔaac Kuɔth nyuuth yɛn nɛy diaal. Banɛ ŋa̱c bä thil ram mi gɔaa ni Kuäär Yecu kärɔadɛ. Ŋa̱c yɛ kɔn diaal kɔn i̱ ti̱ti̱. Tëëkɛ nɛy ti jiäk ti tekɛ kɔn tekɛ ciɛŋ ni jiäk rut kɔn kɛ. Rut yɛ gua̱l la̱t. Rut yɛ luaak Kuɔth. Rut yɛ kä community. Rut yɛ gua̱a̱th yɛ jiäk thi̱n yɛn yɛm. Duŋni ɣöö thilɛ ram kɛl mi lo̱k Kuoth ɛ kɛnɛ diaal tɔ̱tɔ̱. Kä ciaŋ jiääk ɛmɔ biɛ wuɔc ni ɣöö banɛ Kuoth thiec. Ɣöö ram jiääk ɛmɔ bia ŋa̱c ɣöö nhɔk Kuoth ɛ bä. Thil ram mi lo̱kɛ. Ɛ gua̱n jiäkni ci ciaŋ jiääk ɛmɔ cɛ wä la̱th wi̱i̱dɛ bum wi̱i̱dɛ tet cɛ ruac cɛ liŋ cɛ min gɔaa ci Kuoth ɛ lät kä jɛ cɛ ŋäc. Puɔ̱th ɛnan ci Kuoth ɛ ka̱mɛ jacɛ jɛ. Kuɛ la wee ŋa̱c ɣöö mi tëë jiääk rɛy kuaŋnikɛ. Jɛn bɛ kulɛ ben kä Kuoth. Ɛn dee cuɔm ni yɛn diaal. Ɛn ɣöö ɛn ciaŋ jiääk kɛ tëk ji̱ mɔ. Cu guic ni ta̱a̱ rɔɔdu kä cu guic ni ram. Thiec Kuäär Yecu bɛ ji̱ moc kɛ buɔ̱m. Gua̱n jiäkni lätdɛ lɔ̱ŋ rɛydan. Cäŋ tiɛɛk mi jiääk mi ca la̱r raan kɔn guic ni car a bëë kɛ jɛ mɔ car ŋukä. Ni car a jiääk mɔ mɛ nhɔk ni ɣöö dee yɛn da̱k ɔ mɛ nhɔk ɣöö dee yɛn gaak ɔ mɛ nhɔk ɣöö dee luak Kuɔth dee piny ɔ. Ɛ car mi dee puany ni Kuoth pic mi dee lan la̱t Kuɔth kɛ car mi bä gua̱a̱r diɛ. Wä kɔn gua̱n jiäkni cɛr kɛ wä ŋa̱c kä mi wä kɔn cɛr Kuɔth ŋa̱c. Ci kɔn bia diɛɛr iŋu tuɔɔk. Moses känɛ diɛɛr mëë rɔal ji̱ Israel bikɛ loc kä Egypt. A jɛn kä rɔaadɛ ŋäc buɔ̱m Kuɔth kä rɔaadɛ. Ni kɔ̱kiɛn ci kɛn ɛ ŋäc. Mi ti̱i̱ kɛ maar mi gɔaa kɛ Kuoth. Di̱t ni di buɔ̱m Kuɔthkiɛn kɛ diaal di̱t kɛ ri̱t dee Kuoth luäk. Di̱t ni di bum ciɛŋkiɛn tɔ di̱t kɛ ri̱t dee Kuoth luäk. Ɔ ci ma luaŋdu. Ɔ min ci thiec kä Kuoth la jakä mi ji̱. Mi cɛ Moses cɛ luäk. Ti ja̱a̱k Yecu cɛ kɛ luäk rɛy kä dɔk ti kɔn tekɛ thi̱n. Män ji̱n bɛ ben luäk bä. Kä ti mi thi̱n rɛwdɛ ciök 4 bäth 16. Puɔl cɛ lar. Cɛ wä kɛ ga̱ŋdä mɛ nhiam. Thil ram mi cieŋ a luäk. Duundɛ ɣöö cu nɛy diaal a ba̱ny piny. A kɛ ca kuɛth kɛ jɛ. Cu Kuäär ni Yecu cuɔ̱ŋ gɛkädä. Kä cuɛ ka̱m buɔ̱m ɛn ɣöö bɛ ɣä jakä bä ruac kɛɛliw la̱t. Kä bi Juu diaal ɛ liŋ. Inɔ cua ɣä luäk thok luɔny. Bi Kuäär ni Yecu ɣä ka̱m raar kä jiäk diaal. Kɛ ɣä bä ɣä kän kɛ kui̱ kuäärädɛ nhial. A puɔth tekɛ jɛ amäni cäŋ kɛl inɔnɔ. Puɔl cɛ wee ca ɣä ba̱ny piny rɛydɛ kä dämɛndan i̱ tëë thi̱n, i̱ ta̱a̱ thi̱n. Cɛ wee thil ram mi ci cuɔ̱ŋ aŋä kɛɛl mɛ dee ŋä luäk kiɛ mɛ gaŋä. Ni ti diaal ɛ kɔn la mäthnikɛ. Ni ti diaal ɛ kɔn ɛ nhɔakä jɛ cɛ wee ca ba̱ny piny. Cɛ wee duŋdɛ wee ci Kuäär ni Yecu cuɔ̱ŋ aŋä kɛɛl rɛy rikädä. Kän Kuäär Yecu ɛ ba̱ny piny. Cɛ wee tekɛ kɛɛl rɛydi kä dee kä cuɛ moc kɛ buɔ̱m. Ɣöö bɛ ruac Kuɔth bɛ yi̱k la̱t jur cäŋ mëë tëë rɛy riɛkä. Cɛ wee cäŋ a ka̱m raar thok luɔny kä cäŋ a ka̱m raar thok yieenä. Cɛ go̱o̱k a puɔth tekɛ jɛ amäni cäŋ kɛl. So Kuäär ni Yecu tiɛɛkɛ lua̱ŋ ɣöö dee yi ka̱m raar rɛy nɛn ti guic yi jiäk tɔ, rɛy nɛn ti guic la̱t yi kä jiäk tɔ. Dee yi ka̱m raar thi̱n ci mëë cɛ Puɔl cɛ ka̱m raar. A thilɛ mi tiam mi rɛy lätdädɛ min ci car bi la̱t kä Kuɔth. A ji̱ cɛ gɛr kɛ ɣöö tëëkɛ ciaŋ mi jiäk mi rudi kiɛ tëë nɛy di jiäk la̱t yi kä ti jiäk. Ɣöö lua̱ŋ nan ɛ lät ruac ɛmɔ ciɛ lua̱ŋ mi bäkä ji̱, ɛ lua̱ŋ mi bäkä Kuäär Yecu. Mi cɛ Puɔl mi cɛ gaŋ cɛ ŋɛ̈dan rɛy riɛkädɛ. Amäni jɛn bɛ ji̱ gaŋ mɔ rɛy riɛkädu. Bɛ nɛy tin diaal tin bum puɔ̱thkiɛn tin guic ci dee luäŋ. Kɛ ɣöö bikɛ yiɛn i̱di kɛ rɛy ciɛŋnikiɛn. Bɛ yi moc kɛ buɔ̱m mi ba ruacdu liŋ kɛ jɛ, mi ba ruac Kuɔth ba liŋ kɛ jɛ. A puɔth tekɛ yɛn diaal kɛ bi Kuäär Kuɔth bi puɔth. Thank you.